Mienh muoz-doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi yie wuov ziux diqv dien faaux naaiv YouTube. Daaih ih hnoi norm clip naaiv yie ziux diqv dien nziaauc hnangv orqc. Wuov yie ziex jangx laengz duqv dauh bungx youz nyei ga'naaiv daaih ninh juix daaih bun yie orqc. Naaiv se ninh juix ga'fei, juix ga'fei daaih bun yie. Naaiv mv zuqc nyaanh orqc, bun duqv se zuqc mbu'ziex baeqv cin maaiz duqv mv deix naaiv yie zungv mv hiuv duqv. Naaiv yie wuov ziux dien norm clip faaux naaiv daaih laengz zingh taux dauh baeqv, dauh heuc zoux Nguyễn Văn Tuyết orqc, ninh yiem wuov Thuận An, Bình Dương naaiv. Dauh baeqv naaiv yiem Thuận An, Bình Dương. Se gorngv taux mv deix huox naaiv se wuov ninh bun yie nongc hnangv naaiv. Maiv zuqc zinh orqc, maiv zuqc zinh. Zoux hnangv mbuo gorngv Việt Nam nyei waac mbuo gorngv se hàng, naaiv se quà, ninh bun yie zungv weic zuqc nyei hnoi yie ziux i qiex norm video faaux naaiv YouTube daaih bun mienh muoz mangc gorngv taux naaiv buoqv ndie-miev naaiv, ninh buatc hnamv nyei liuz aengx caux zengv ninh oix dongh naaiv buoqv ndie-miev. Liuz aqv, ninh aengx heuc yie ziux i diuh ndie nor daaih bun liuz ninh dongh naaiv dauh baeqv Nguyễn Văn Tuyết naaiv, ninh yaac mv baac ninh haih gorngv mbuo Iu-Mienh waac orqc, haih gorngv mbuo Iu-Mienh waac nyei. Liuz se ninh mangc liuz, naaiv dauh se ganh zeiz zei, ninh haih gorngv mbuo Iu-Mienh waac, ninh yiem ndiev Bình Dương ndiev ndaangc ninh caux zengv mbuo Iu-Mienh yiem ndiev dongh naaiv bung ninh zungv maaih mbuo Iu-Mienh nyei nor. Zoux gorngv ninh buatc liuz haiz yaauc nyei, yie wuov diuh ndie gorngv daaih yaauc tengx duqv ninh nyei. Liuz zoux gorngv nqaang daaih naaiv, wuov ninh zuqc juix dongh mv deix naaiv, ninh gorngv ninh juix ga'fei orqc. Ninh juix ga'fei daaih bun yie. Yie tov leiz meih mbuo yaac zuqc buang zengv ninh nyei number phone orqc. Wuov buang zengv ninh nyei naaiv số điện thoại naaiv, weic zuqc ndau wuov ndaang haic. Yie ziux faaux naaiv yie mv nangc oix bun mbuo hiuv duqv mienh nyei wuov number phone. Dongh yiem biauv yiem zungv gan zengv nor mbuo zungv maiv horpc daaih ziux. Ih hnoi naaiv, hnangv yie laengz duqv daaih, yie laengz zingh baeqv, liuz yie aengx kuaai daaih bun meih mbuo yietc zungv mangc gaax se dongh mv deix naaiv ga'fei se haaix nyungc oc. Naaiv yie ziex jangx mingh laengz duqv daaih. Mienh muoz wuov ninh mbuo ziex jangx dorh daaih bun yie. Naaiv za'gengh haiz ndaang haic nyei. Yiem zorqv nzuqc daaih yie kuaai daaih bun meih mbuo mangc dangh oc. Yietc zungv zuov se yie. Naaiv se wuov bun hnangv orqc, maiv maaic. Bun hnangv maiv maaic. Mangc gaax se yie, mangc gaax se ninh se wuov ndaang mv ndaang. Naaiv, kuaai daaih. Naaiv mangc zengv ninh mbuo zoux duqv longx haic naaiv. Naaiv, maaih zengv wuov mbang nzingx yiem zengv nyei maiv gaengh gauh zuqc. Ov yoc, cà phê hảo hạng đấy. Hả? Duqv i biouv. Duqv i biouv cà phê naaiv. Naaiv biauv naaiv, naaiv mienh muoz, naaiv se cà phê naaiv yie mv gaengh hopv jiex orqc, beiv duqv se ninh se wuov hnangv haaix, kuv maiv kuv. Naaiv cà phê naaiv duqv i biouv. Ga'fei hnangv deix. Naaiv se maaih yietc biou naaiv maaih 500 gram, i biou naaiv se maaih 1 kilogram. Naaiv 500 gram naaiv. 500 gram. I biou nor se maaih naaic 1 kilogram aqv. Aav dangh yie seix wuov kuaai daaih seix peux kaaix ninh se hnangv haaix nor. Naaiv mv gaengh hopv jiex ga'fei beiv duqv se ninh fungc nor peux mv gaengh hiuv orqc. Wuov ong nor ninh zungv maaih zengv nyei, ninh zungv maaih nziaaux mbuo nongc, fungc nor peux yiem zengv ndau nyei naaiv. Naaiv se dauh baeqv dauh wuov, Nguyễn Văn Tuyết. Ninh yiem ndiev Bình Dương, ninh yiem ndiev Bình Dương ndau, suiz da'bie. Ninh fungx yie nongc hnangv, fungx yie. Dongh hnangv yie ziux camv diuh ndie nyei ninh buatc naaic yaauc nyei liuz, ninh haiz laengz zingh nyei nor. Wuov ninh suiz dongh deix i biou da'bie. Yie gorngv yie mbuo yiem mv ziex mbong nyei dorngx, mv gaengh hopv ziex ga'fei orqc. Beiv duqv ga'fei hnangv haaix nor, ninh zuiz duqv i biou daaih nongc deix yie, wuov seix kaaix hnangv haaix nor oc. Mienh muoz aac, yie ziux diqv dien nor hnangv deix mbuoqc naaiv bun mbuo mangc a'nziaauc hnangv orqc. Duqv i biou ga'fei aav dangh yie seix kaaix, aav dangh seix kaaix se kuv maiv kuv. A'hneiv naaiv ih hnoi yie mbuo naaiv ndau wuov lungh hlorngx aqv. Ziux diqv dien daaih bun meih mbuo zungv mangc dangh. Naaiv lungh opv duqv aav lamh deix yietc hei, aav lamh deix yietc norm 禮拜 se ih hnoi se jangv dauh hnoi hlorngx daaih yie aengx mingh a'hnoi mingh wuov muoqv duqv ziex diuh đương quy nor bun mienh muoz-doic jaiv jangx nzaaux ziangx. Wuov ga'naaiv mv gaengh siou, jaiv jangx nzaaux ziangx hnangv, mv gaengh zuqc siou. Duqv mienh muoz laengz zingh oc. Yie mingh peux deix ga'fei hopv kaaix mangc gaax se ninh kuv mv kuv. Oc, aengx gorngv taux naaiv mbuo haaix dauh mienh muoz oix zuqc hopv ga'fei nyei nor, meih mbuo ndau wuov maaiz naaiv yaauc nyei, yie mangc buatc daaih. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh hnangv nor deix. Ninh maaih zengv dorngx yiem naaiv, dorngx 18A, đường A7, Cư Êbu, ga'naaiv thành phố Buôn Ma Thuột. Za'gengh oc, kuv haic oc. Duqv i biou. Dangh yie seix kaaix. Hnangv deix hnangv oc mienh muoz, bye bye.